Oke, di sini kita memancing nila. Ini dia anggurnya, guys. Wah, lepas, saudara-saudara. Masih belum kena. Nih, akhirnya. Oh, sampan, lemparkan lagi. Ya, itu dia. Di sana, guys. Tuh, yang jelas kita zoom. Dapat guys, tapi kecil. Ini dia. Dapat tapi kecil. Ini. Mantap. Di sana rame guys. Sama orang-orang. Kecil. Apa? Kita ambil. Buat stok di rumah karena di rumah lagi gak ada ikan. Kecil. Kata ini ikannya guys. Oke, mantap. Kita akan langsung aja kita beralih ke kambangan lagi ya. Karena masih tidak bisa mancing, susah ini guys. Jalan gini sih. Kalian cai ini Kenapa ya? Aku bawa es kak. gak usah. Oh, lepas guys, lepas. Guys. Woi, dapat guys. Bos. Iwae di bae. Keton lho rek. Oke, lugur. Ya guys, pasang lumut guys. Ini orangnya guys. Tetap protokol kesehatan guys. Pakai masker anglernya guys. Tarik kencang guys. Nah,